Magulong a matala le CDFM a ona tshebeletso e nngwe e tla o fa mofuta o tjena wa lenaneo ntle ho le CDFM ke le CDFM fela e o fan lenaneo lena ka nako yena ka tsatsi lena ho etsala re bophelong go be bodila go babe bophelong go babe bophelo bolukile ha bobaba bophelo o tla ihlola ntheno shebaneng le yona o tla ihlola o ske wa lebala gore leetong lena la bophelo go na le ntho tlamileng gore be le yona thapelo rapele thapelo itibile lo feta loatle e kgolo le ho meloko thapelo ske wa ilebala le Jesu wa Nazareta Jesu moratafita ngwana leloko la Juda una rapela una tseba matla thapelo a tseba hore thapelo ebile o bolokela nako una tseba hore thapelo e watametsa pela seabisa mohlonolo e watametsa pela monga bophelo ha ho le bodutu ona jwale bophelong ba hao botla fela ska phela hara bodutu bona bodutu bona bo ska ba fetwa pina ya hao ya bophelo ho baba hona ho ska fetwa pina ya hao ya bophelo o ska wa tswa wa metswalleng ya hao ya re ha o fihla ho bona wa ba jwetsa ka ho baba hona wa bophelo ba hao le ho bona le ho nkga ha bana taba le ntho tseo ha o qeta o potela ba bua ka wena ha o qeta o potela ba seba ka wena ba rona o tla fella kae bona ka jino matha ho bona o tlo ba jwetsa mathata hao bona ba itseng le bona ba na le mathata a bona ba itse eng le bona ba na le mathata a bona a jara fapano sa hao metsotso e 25 ebile ke 26 hona jwale ka morao hora ya borobong sheba mona ngwana mme sheba mona sheba
bophelong ba hao se ke wa iketsa kobo ya sepetlele. Tlohela ho iketsa kobo ya sepetlele. Tlohela ho iketsa kobo ya sepetlele. Tlohela ho iketsa mosamo wa sepetlele. Tlohela. Ntho engwe etsang hore o iphumane o se hantle o ikentse kobo ya sepetlele. Man le mang o tla ho wena ka dintho, man le mang o phuthela le ntho tseo sa tlamehang ho di phuthela. O mamelana le dintho tseo sa tlamehang le ho di hape o kena le dintho tse sa o tshwanelang, tse sa o ameng, tse sa o batleng. O tjena hobane o ikentse kobo ya sepetlele. Kobo ya sepetlele e tla o phuthela ha o bata, e tla o phuthela ha o kula, e tla etsa kore kobo ya sepetlele e phuthela ntho e nngwe le e nngwe motho. Mosamo wa sepetlele ke mang kapa mang. Ha o tswele pele bophelong tjena ntho di hana o tsamaya go ya ka moo batlang ka teng. Itekole, itjhebe. O ikentse kobo ya sepetlele. Ha ona ntho o sa itsebeng le ya mono mo o dulang teng, le ya strata seno se o phelang ho sona. Ha ona ntho o sa itsebeng, ha ona ntho o sa ikeneng. Hona jwale mona ho marangrang a hao so ngotse dintho tse kore o kene le ntho sa itsebeng, so o ikene mona ho marangrang o so bua ka yona, o so kore hey tlohela ho iketsa mosamo wa sepetlele wena. Hai ha ona ntho o sa ikeneng, ha ona ntho o sa buing ka yona, ha ona ntho o sa e arabeng. Mang ya tla o tla ho wena ka ntho itseng, mang wa tla o tla ho wena o a phuthela, mang wa tla o tla ka ntho itseng o a pesa, mang wa tla o tla ka ntho itseng o a pesa, mang wa tla o tla ka ntho itseng o hey o ya amohela ka o yetsa eng o yetsa hona o etsa kore o ikentse kobo ya sepetlele. A tswa kobo ya sepetlele e re apesa kaofela ka malwetse a rona a fapaneng. Hona le motho ya jwalo, ke kobo ya sepetlele. Mong ka mo a sa iphetotse kobo ena ka teng, a sa iphetotse mosamona ka teng kore le hae mo a phelang teng ha kgone o etsa hore ntho di tswele pele. Ha hae mo a dulang ha kgone, ha o be le tswelo pele lapeng la hae. Ha iyo hobane o tsamaya kenana le dintho tse wa sa di tsebe. A sebetsa modimo a mo file mosebetsi, empa o bona motho ona a sa tswele pele, o bona motho ona a sa atlei. Metswalle ya hae ntse hela sheba bona batho ba o tsamayang le bona ba e mong wa bona o ile reka ntlo, bona bana ba o tsamayang le bona ba thotse, mong o thotsitse o ile reka koloi. O tla mmona beke tlang o tla ba tsamaya ka koloi, beke tlang o tla ba tsamaya ka koloi, o tla mmona. Mo shebe kgweding tse pedi tse tlang o tla ba le hae ka tlung a iphumanetse ntlo, a reketse bana ba hae ntlo.
o setse wena o le kobo ya di-warding kwana o setse o le mosamo wa di-warding o setse o le mosamo wa casualty o setse o le kobo ya casualty setse bone o ikentse kobo ya sepetlele eya o ikentse mosamo wa sepetlele sama ntho ye nngwe le nngwe man a ko tswe dinthong tsena o ko shebe bophelo ba hao a ko tswe dinthong tsena o ko shebe hore na jwalo ka modimo o hlononofaditse ka mosebetsi shebe hore na o etsetsa lelapa la hao eng o etsetsa bana ba hao eng gore ka mona ba o thiba ka mona o motho gore o majiteng wena o sa ile o dula o majiteng helang ko wena o tshwarana le ditaba tsa bona mono ko wena o re lokisa mathata a bona tloela o iketsa kobo ya sepetlele ya bote tloela ausie ke wena ka mona ha o kgone ho lokisa taba tsa hao ha o re ba o thiba ka mona o so mathile o kae o metswalleng ya hao ha o re o thijwa ka mona jwale matsatsi yana le ntate o sa tlamela hore a o thibe o le dishibining ha o re ka mona o sa tlamela ra o thibe o etsa ka mehlolo motlhe metsotso mashome mabedi le metso mehlano ho leba horenga ya leshome moruti maine ho na le mo re yang teng e re ke tle ke tloele momamedi ka taba tsena hore a tle a nahane a tla ipotsa dipotso momamedi a ipatle a itshebe a itekola nke seiponi se o rileng ra qala ka sona hore motho a nke seiponi a se behe mona a itekole se tla mmolella nnete mme se ke sa mo tsheha seiponi se tla mo jwetsa nnete se ke sa mo tsheha bane ba molelekisa maobane ke motho wa ntate o ya le hobane o kena ditaba tse a sa di tsebeng e mong ba mo tlapile maobane e mong ba mo kentse stebele maoba e mong ba mo kentse seeta hobane o kena le dintho tse wa sa di tsebeng o tsama a kena le mo a sa tlamehang o kena teng khale o ntse ho bua le yena o etsa o ya kena gore hohle mona o ya kena o tlila matha sa tsebe taba tsa hobane o fofa ka hohle mo sa tlamehang gore a fofa ke teng a ko mamele lenaneo lena la makgulong a matala le bue le wena ka jeno a ko mamele lenaneo lena la makgulong a matala le tsamelo no ko tlo mamela gore re ya kae ka bophelo selemong sena hona lo rotina batho tshakela batho ka leshano hona lo dilo tena batho mona o etela batho ka ditaba tseo seng tsona o isa dintho tseo seng tsona bathong a ko mamele lenaneo la hao kilena ha o ko dule fatshe mamele lenaneo la makgulong a matala basadi ba tsama ke ba le ba hatela pele banna ba tsama ke ba le ba fofa banna ke ba le ba ile o setse mona ikentse le paila Barakwana o setse mona o ikentse mosamo wa Barakwana ntho engwe le engwe a iphuthela ntho engwe le engwe a sama ntho engwe le engwe o itlama ka yona ntho engwe le engwe etsa o itlama le ka ntho tse o sa tlamehang o itlama ka tsona man
ha ke le wena e kare ha ke utlwa ditaba tsena ka tloela le jwala ka inahana hantle ka iphumana ka ipatla hore ke nka ke iketsa dintho tsena kaofela ho batho bana kaofela ke nka ke iketsa hore nka dula fatshe ka ipatla ka ipotsa dipotso ka ribe a se nna ba nna iketsang kobo ya sepetlele ebe a se nna ba nna iketsang mosamo wa sepetlele hore ke iketsa dintho tsena kaofela ka neng la bohlano ha ke yo Moqebelo Sontaha ke ona ke kenang ka jeno ke kena ka dintho tsa ka ha ke yo la bokana ha ke yo kgwedi a ifedi ka ke tswa neng ke kadima ditšhelete ke hore tla etsa hore ke kgone ho fitla mosebetsing ke eng ho etsahala eng ka nna ha ke tshwane le kobo e gore ke etsa hore e tle re la ho feta sepetlele o inahane e ra ho feta clinicing o inahane hore he banna e ra ho feta ho bona ba ngotse casualty hore e ba ke tshwane le kobo ya casualty e ra ho bona ambulance e feta ya kwana hore he banna e ba ke tshwane le kobo ya ka ambulanceng e phuthelang hohle e re phuthelang kaofela re le dikotsing re kula re le tsietsi e be banna e be ke nna yo banna ha ke inahana re ke ipatle man ke itukise bophelong ba ka ke a sutha moo ke tla mona ntate Maine ke qetela pale o rileng ra tshepisa mo mamedi hore re tla e qetela le wena le ha iso fele mpa ke a moshanyana yane eo mookamedi a ileng a mo roma hore a tsamaye a ye ho mmae ha fihla hlapise mmae matsoho a ye le maotong ho mmae ke taba ya moshanyaneno ka mora dilemo tse 13 a sebetsa moshaneno a sebetsa ka matla a khutlela ho mookamedi tsa fihla femeng e a fumana hore mookamedi ha sa leyo o sankile e penshene o beile meja fatshe a tsamaya matla ba fumana mo wa dulang hona le ntho eo moshanenwa a neng a itshwere letsohong la hae ha fihla ho ntate enwa hore ho yena o sa nkgopola wa mosheba o ra ke sa o hopola hantle hore ke nna yane o ileng wa re ho nna ke tle ke tsamaye ke khutlele hae ke ilo tshwara matsoho wa mme ya ra ke khutla ke hlola le ho bua ka khutla ke theola meokgo a re ke a o bona monna jwale o bewa ke mona a re ke ne ke tlo o bona hlentate mme wa ka o le modimo 76 hona jwale fela hona le ntho e sa le alla ka yona mme ke kopa hore ko fe yona ntho ena o tlo ise ke wena a tla mo tsebisa hore e tswa ho mora mme wa moshanenwa ha ka nyalwa moshanenwa yena ile ngaya a tshwara matsoho mma ya utlwa hore hona le masapo a robeileng hona le masapo a sa dulang hantle a sa tsebe ntatae a so bone ntatae nna sa motsebe le mma ya ka ikgathatsa hore hana bue ka ntatae ho yena fela hona le ntho yo mme a neng a rata ho bua ka yona mme ona rata hore a re ka tsatsi le leng ha motho o ka wa kenya reng mona monwaneng mona ha o ka re fela phala monwana fela wa re le sale fela
gore batho ba ke ba bone le wena gore o kile wa nyalwa. Mma o na rata ho bua ka ntho eo haholo. A re nako nngwe jwalo ka re tsamaya mane mo maqheku a tsamayang teng, ke kopane le ba habo eo a ileng a mpha ngwana. Mme ke utlwa bohloko kore e be ka pelong ya ka kere kore ke batla ba mpone, wa tseba e kare ba ka mpona ke se ke itse reng, ke se ke itse le salenyana. Moruti Maine moshimanenwa a rekela mmae le sale la kgauta, mme a bila mo reketse le lesale la taimane ya mmala o bolou. A mo reketse le lesale la taimane ya mmala o bolou, o bolou, tshwanang le lehodimo. A fa ntate mona a re mookamedi ke kopa o tlo ise o ko lo fa mme wa ka e sale a llela ho rwala lesale la monwana. Beke ka mora moo monnenwa a kileng a mo roma a re ho lokile lesie ke tla fihla lapeng a mo fa di-address, a mo fa dintho kaofela. Nako e reng o tswa monyako a kgutlela ho monna moholo enwa hape moshane na a re wa tseba keng, mohla monena ke ne ke bua le wena hore ke ile ka utlwa le masapo a seng hantle, a sa dulang hantle. E ne re ha ke mo tshwara ka baka la mosebetsi, e re ke nke mabenkele hona jwale mo mabedi, e re ke tshware mabenkele. Lesedi FM ke molelo. Ke na le wena ke tsamaya le wena o tlo o shebe ha ntse o mametse seyalemoya, o shebe hore na bana ba bapalla kae hle. Lefatshe le na le bodutu, makeishene a rona a bodutu. Ha o mo romme lebenkeleng hona jwale o tsone o mo shebe hore ba neng a dieha kana. Lefatshe lena ha le sa le monate le bodutu haholo. Ha a khutlela hape monna. A re monwana wona wa mme o no sa ema hantle, o no sa ema hantle, o no robehile jwale. Ha mpolella jwale ke mmotsa ke hobane monwana ha wona o no re ngo batla hore o rwale lesale. A re tsatsi le leng itse ke bua le ntatao, ha ke batla ho bolella hore ke ne ke reng ho yena, kenya seeta a nkenya seeta. Jwale itse ke re ke a thiba, a ke thiba ka hona monwana bona roba lesapo lena. Ke ile ka dula ka lona lesapo le bohloko ba lona ho fihlela lena jwalo ka ke le modimo 76 ha ke a ka le isang ha ke ile ka le tlama nna ka bonna ka ikoka haka ka tlung. O jwetsa monene o itse a qetile a tswa monyako moshemane a theola meokgo. Ha le ka koloing a bua le mmare, ha mookamedi enwa wa ka a ka hatla, ke tla be ke kgotsofaditse mme wa ka, ke tla be ke etseditse mme seo sa leng alla ka sona. Monwana wa hae o
o tla ba le kgauta le taimane eo sa lengalla ka yona gore o batla gore le ga le mane a ilo lata ditšhelete tsa le bonkgono le maqekwana mang e re bana ba wa reng ke ba ga bontate ha ba mo sheba ba bona monwana wa hae ba hopola gore mohlomong ho na le motho e mong ya monkileng ya seng a dula le yena ha ke ntse tjena ke a kgola ke tla fodisa pelo ya mme ke a kgola ke tla etsa pelo ya mme e lebale ke a kgola ke tla etsa gore pelo ya mme e tla le thabo ha sa tla pina ka pelong ya e reng ke ile ka phoqala ntata o ile a mphoqa batho ba ile ba bua ka nna mohlomong ntho tseo kaofela ke tla di tlosa moruti maine ke ya pine hobane jwale ke tlo o lata jwale pinena e re ke tle ke o bitse o kene pinena e re ke o bitse o kene a re mpa ntho e mmakatsang mme ga mpolelle le dibitso la mothinwa o re fela ntatao ga mpolelle le nna ga ke no mmotsa ga ke no mo fatafata mohlomong modimo tla mo boloka gore ka tsatsi le leng a dule le nna mpolelle ka nako o a kganna o tseleng a re modimo e fa mme bophelo hle adima mme bophelo modimo ke a o kopa gore tsatsi le leng a tle a mpolelle gore ke mang a ileng a roba monwana wa hae wa lesale Feitso sa Manxube a re lona ba ratang ho phela ka ntswe le monate ntate moruti maine hobaneng ngwana enwa a ile a batlela mmae masalia hobaneng a ile a kgetha le mmala o botala ba lehodimo moruti maine hobaneng ngwana enwa hape a ile a khutlela ho monane a ile ngara ko tsamaye o ile o tshwara matsoa mmao hobaneng a kopa yena hore be yena ya ngmaye merwe semaye le sale lena uma sibu lele gu Yesu oguba Ai maine hey oguba da demo daun ke maine lentswelane la hao le kae lentswelane la hao le kae le a ko bine pinena ka ntswelane la hao le monate le modimo o fileng lona mane ke a lutlwa kodilo lena ha re khutleleng ho modimo ha re yeng ho yena ntate motaung ai papani sa kodilo la khale wa phamisa le kodilo leo re ileng ra matha ka lona maneong la makhulong a matala mofuke le re masibulele ku Yehova masibulele ku Yesu haleluya ntate motaung jwale o khutletse morao haholo mofuke itse ha o ya ho ngwana enwa
ka sheba ka mona Hey! ka leka jalo ka monna wa Mosotho Hallelujah. gore nke ke fate sesiung ke bone na ebe ha ona ntho nka ka e fumanang e ka nthusana ne la makhulong ntate Motaung ke hopola hantle tsatsing leo Hallelujah. a ke sa hopola selemo mo re ne re bua ka mohlankana enwa ntate Motaung mookamedi wa mme wa hae Ke le mo se shwileng. a re ho yena monna a boye Hallelujah. o kolo shebisisa matsoho a mme wa hao Ah! le kudisisa le maoto a hae matsoho ana wa shebe ka hare Hallelujah. empa ka jano lena ntate Motaung Hey! re nyoloha ka morao ho dilemo tse 13 Hallelujah. jwale mohoma o ntso o kene mohlankana a sebetsa ka thata Hey, yes. tshwere ka natla moshana eso ntate Motaung obane o ile a thola dikeletso ho mookamedi mookamedi a re ke batla o lo sheba bopaki ho mme wa hao Hallelujah. e re ha o nka joko o e beha mahetleng a hao Yes. eba o tseba hantle seo tshwanetseng o se etse ntate Motaung dilemo tsena kaofela momamedi re tlo fihla lemo tsena kaofela tseo mme enwa ileng a di sebetsa a ba tlohela mosebetsi a sa phomola hoba dilemo ne se di dumela Yeah, hey, hey, hey. mme enwa ha ntse a hlokometse ngwana wa hae ho na le tlhoko ya nang le yona Ah, maine. Hey! mme enwa ho na le ntho eo ha e tsitselelang empa ha bua o keke wa e utlwa ha o mo shebile o keke wa e bona empa tlase ho yena le hoja a sebetsa ho na le ntho a e tsitselelang ntate Motaung dumellana le nna momamedi dumellana le lenaneo la makgulong gore ho kgonahala bophelong bona o be le dintho tsohle empa ho be le ntho o e hlokang Ah, maine. wa kgonala bophelong bona lefura la lehodimo le dula hodima hao empa ho be le ntho o e hlokang Akata. wa kgonahala o atelwe empa ho be le ntho o e hlokang Akata. mme yena o sebeditse hantle monga hae a mo babatsa mo opela matsoho empa ho na le ntho ya e hlokang Kakati. dilemo di ntse di tsamaya mme yena ho na le ntho ya e hlokang Kakati. ntate Motaung ho a kgonahala momamedi a ke tsebe na o mametse nanao lena ho lo kae potso ya rona ke ena ke ntho ena ye o e hlokang ke ntho ena ye o e lelang ntate Motaung menwa Oh! ntho ena o hola le yona Hallelujah. wa tseba menwa mohlamorana sheba matsoho a hae momamedi re se re atametse Yes. mohlanganeng a sheba matsoho a hae Ah! fumana ho na le lesapo monwaneng wa hae le qhoballetseng Yeah, yeah. lesong la hae le leseadi monwana ona wa bobedi Ah! fumana o qhoballetse mme wa hae mohlana mo phethela ntate Motaung ho na le maqeba a mang a re hopotswang ke ona kapo a re hopolang ha re sheba matjhatjhetsi ha re sheba mehwabadi re a hopola ho ile ha etsahala mme enwa o patile bitso la ntata ngwanenwa Hey! le ha lemetse Hallelujah. o re nkeke ka mo hlahisa hampe Hallelujah. lemetse menwa o ntshana o ntsha lebitso la hae Ah! ya ke batle ngwana eno a tla mo hlola So! lemetse menwa ntate Motaung lesapo lena la monwana wa hae Ah, maine. mohlana a thiba dirifi tsa monna ya rwalang size 10 Hallelujah. a raha ekare o raha ke tsebe na o raha eng mosadi wa modimo a rapaletse fatshe ha e sa le tsoho tse fahlehong Ah, yeah, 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 yeah. rifi ya fihla
ya pshatla le sapo la hae a phela ka pain eo ntate Motaung ka ka lenaneo le fetola tshobotsi a phela ka bohloko bo a ya mosebetsing ka bohloko bo Hallelujah. a hodisa ngwana ka bohloko bo Hallelujah. ntate Motaung ke bua nnete ka nna mananeo la makgulong hona jwale hona le bohloko bo qetang ho sisinyeha ditulong tsa bona Yahle. Ah, me yena o ntsa sa bue lebitso hlolang ke ena ntate Motaung moruti wa. mena o utlwa pain bohloko letsatsi le leng le le leng empa ha bue lebitso la monna Ha le bui. ha bue lebitso la ntata moshanyana Ha le bitse le o le bitsa. o ntsa thotse ka lona Thotse o itse tu. hobane mohlomong o re tsatsi le leng Hallelujah. monna yela o tla menahana le mehlala Ah, maina a man. ha fihla ho yena a re ke sa hopola tsatsi lela ha ke a o fa dipalesa ke o file bohloko Ha. jwale ke tlile hore ke tlo patala mekoloto ile ka o raha ha ke ne ke tshwanetse hore ke o baballe Ai, mai. ko shapile ho tla ke ne ke tshwanetse be ke ile ka o tshwara diatleng tsa ka mme enwa o ntsa hana ka lebitso hobane tshepo ha e ka e swabisa ba habo yona o re mohlomong tsatsi le leng o tla utlwa motho a kokota e re ha bula a kopane le monna ya ileng a mo rata e re ha hlaha re ke kopa o ntshwarele e re lokise ditaba ntate Motaung mamedi ya ke tsebe na o mametse naneo lena o le kae Oh yeah. empa ke utlwa matla naneo lena Hallelujah. ntate Motaung ke kopa re ke re shebane le moreno wa rona ke ne ke re mohlomong menwa Oh, a mang a mabaka a entseng hore a nna thole ke a o rona nahana tsatsi le leng hallelujah. monna wa hae kapo ntate ena ya mo file ngwana o tla ikgopola le ha o le jwalo La o le jwalo. la o le jwalo La o le jwalo. o sana dilemo tse 70 a nang le metso e tsheletseng Ah, modi le modile. empa tlhoko ha e a tsofala Empa tlhoko ha ya tsofala. dilemo di tsamaile tlhoko e ntse le teng Le modimathile tsa ba tsa matha tlhoko ntse e le teng. morantsha hopola mohlama neng a bua mantswe yana a re letsatsi le leng ha nka ka ipona ke kentse lesale la monwana Kakata. a re nka thaba ho faswa ka marang Kakata. jwale nthwena ntate Motaung mora wa hae o ntsa e tshwere O itshwere. o itshwere hore ke bone lesapo la monwana wa mme le kenyang lesale la monwana ke le bone le qhoballetse mpa tlhoko e teng ka mantswe a reng letsatsi le leng ha nka ka ipona ke kentse lesale la monwana mosadi moholo o re o a bone maqheku le maqhekwana a mang a kentse lesale la monwana Oh, shame. ntate Motaung ke na le kganno Hey, ke na le kganno e reng hey. ha taba ya mmeno e tlo loka Ha. ho na le pesaleme ya 40 pesaleme ya 70 a nang le motso le mong leqhepe ke 490 a nang le metso e mene 494 ke pesaleme ya 71 Ke ho ha o ya yona. ho yona leqhepeng la 494 ntate Motaung re tlo sheba temana ya borobong Ke ho yona moruti ke mme enwa le nakong ya botsofadi Hey. utlwa o reng temaneng ya borobong O seke o seke wa ntahla mehleng ya botsofadi ba ka. ntate Motaung Ha matla ka fela. O seke wa ntlohela. ntate Motaung mme enwa ke dumela
le hoja dilemo di ile Ha! ntse re modimo ska wa ntahla le mehleng ya botsofadi baka ntate ntse ke na le tlhoko ya hore le nna nke ke kenye re monwaneng wa ka ntate le ha monwana wa ka o qoballetse nketsetse ka mohau Lo! hore ntate ke mpe ke fumane tsena e ba Bebele re o se ke wa ntahla Mehleng ya botsofadi ba. ha matlaka A fela o se ke wa ntlohela. ntate Motaung re se re kgutletse femeng moshanyana ha fihla kokota ha isa le moshanyana se hlile le mohlankana ya tile Moruti wa ka. a fihla ba re ho yena o batla mookamedi mamma mara hayo sana le dilengwana a beile meja fatshe a batla di-address maka motholang ntate Motaung ke kopa re shebe taba ya kganno ya mohlankana enwa monna ile nga mo thusa monna ile nga mo bontsha bopaki ba o tshwara ka thata Hallelujah. ana sheba matsoho a mme wa hae o kgutlela ho yena O khutle ho baneng? ntate Motaung re na le siki kapa lefu le tjena la hore batho ba re thusitseng ha re kgutlele ho bona Ha. Main mohlang ke tle le shebileng ka ho rona re lebala motho a ileng a bula le mati la hore re tle re latswe monoho ai maine. ntate Motaung re na le lefu leo la ho lebala batho ba re thusitseng re na le lefu la hore mohlang re phamisitsweng re shebela ba re phamisitseng fatshe ebile re a ba lebala re ba le lefu la bolebadi le ke sa tsebeng hore na re linkile ka empa mohlankana enwa o pholletsa le metse kaofela ngwane motona re ke batla mookamedi ya ileng a bua mantswe ya bophelo a nthomella ho mme ke lo bona bopaki Hallelujah. ntate Motaung ke tlo kopa re botse molomo wa Jehova momamedi ke kopa thuto e re ithutang yona karolong ya pele Oh yes. batho ba ileng ba o thusa o ska ba wa ba lebala ba ne bophelo ke lebidi Bophelo ke lebidi ka re hora ya 11 ha e fitile wa nana o sane ha inotla ntate Motaung o kgutlela morao jwale se le paki e tsamang ka maoto ha mo fumana momamedi tlole nna ke mpa fela ke pheta ditaba Hodima hloho metsotso e 14 ka mora hora ya 10 o mametse makgulong a matala le Sedi FM ka Kata Maine. ntate Motaung nna le momamedi le wena Hey! re se re le pela mohlankana eno le mookamedi wa mehleng wa mme wa hae taba ya ileng ka yona mohlankana eno o hodile haholo kelellong ke rapela modimo hore ka hara Afrika Borwa Hallelujah. a re tsosetse bahlankana le barwetsana bao ditsebe tsa bona di tlang ho utlwa taelo e re mohlang dintho di lokang ba kgutle ba lebone Oh yeah. ntate Motaung mohlankana eno ha bua le mookamedi wa mehleng ba ne ke batla re tlo botsa molomo wa Jehova ba bua nako ya re ngwatswa Hey! ore ha ke na tsamaya e le hore ha ke a hlahisa tlhoko ya mme ore dintho ke a di bona empa mme ho na le tlhoko e le ngwana le yona mohlankana enwa ntate Motaung mme wa hae o na batla reng a ka e kenya monwaneng Hallelujah. mohlankana ha sebedise ha tle le reng e le nngwe Baine. mohlankana enwa o tla le reng e felletseng ke ya Gauta re bona
taimane e bolou Ah. ba mmala wa lehodimo jale ha re a tsebiswa ntate Motaung boima ba yona hobane ke dumela boima ba yona momamedi wa tseba ka nna ba dikarata tsena tse phahameng tsa boleng bo phahameng. Hallelujah, hallelujah. Akata o kopa mookamedi momamedi re se re ya lentsweng la modimo o re mookamedi ke kopa wena Potlake. o potlake O potlake. o ya ho mme O potlake. o ya ho mme ke kopa be wena ya mofandreng ena mme kenye monaneng wa hae ntate Motaung le khepe ke 320 ana le motso le mong momamedi re se re fihlile mo re yang teng re se re hatile hantle ntate Motaung ne ke itse o ye 3. le khepeng ntate Motaung ke kopa o ye ho 521 isn't 321 521 521 ntate Motaung jale re botsa molomo wa Jehova mohlankana ena hore ke etsa mme wa ka hantle Hey. mme ya ntlisitse lefatshe Okay. ntate Motaung hona jwale re phephetsa ngwana e molemo Hey, maine. mao kae Ka mau. mao mosile kae O etsa eng? o mo etsetsa emma Ah. mme yena ya ile ngaitela bakeng sa hao O kae? mme yena o kae O kae? mme yena o jae mme yena o dutse hantle na ka hara dipula tsena ebe ntlo ya hae ha e nele na mme yena o kae mme yelwa maobane ha o nokula na etsa matsapa mme yelwa Ah. ntate Motaung re a phephetsa ke kgolotso ho ye molemo mme yelwa o kae ntate Motaung ka bomadi mabe ho na le bomme ba seng ba dutse ka bohloko bo re ngwanaka a bua mantswe a hore ke a loya ebile ke nna mokwalang mamati ke nna etsang ntho tsa di ske tsa tswela pele mme ena hore ka tlisa ngwana lefatsheng ngwana a bua dintho tse tjena potso ke ena mme wa hao kae Ah, maine wa o ma. phela hantle Wa tsama jwa. mme wa hao dutse hantle O ntso re mma wa lo. Wow. O kae mma? mao yena ya entse mekutu ho na le mohlang o no hlaha mpe mao a ema ka pele a re seng ka ngwanaka a tseba hantle sebe sa hao ya re ha eta kwala monyako a o khalemela o beha hantle ka jeno mme wa hao kae o mo tshwere hantle Maine. o qetetse neng ho mmona o qetetse neng ho bua le yena na wa tseba mmao ha khone lo ya kliniki ha khone o yema Ah. he o ya udimo le tlase Ah. koloi o robala di hotele mmao kara di pula tsena mosadi wa modimo tate Motaung o na le matsatsi a mararo a robetse betheng a sa kgone ho fetoha Ah, maine. sana le dibetsos kapa ona maqeba a bakwang ke ho robala nako e telele Tsama mfuki. potso ke ena Malama. makae Ah. moshanyana yena re mo bona a re mookamedi ke kopa o nthuse Ai. thusa bakeng lena ho na le mme tate Motaung ke qala Bloemfontein e re ke ya moraonyane bo Pietersburg ke ye kang ane bo Hope Town Hey, hey. ke tla pota kang ane ka bo Kimini ke nyolohe ka jeno ha ke se Botswana Hallelujah. ke kena Botswana ke kena hohle metseng ya Botswana ke kena hohle ditoropong Ai. o qetetse neng o bua le mmao Etetsene. le hore fela o nke mohala Ah. o utlwe lentswe la hae Ah. tate Motaung ke kopa o bua nnete ho na le ditshiu tseo ke sokolang ke hopola mosadi moholo ke re ka matsatsi a tswalo Ah, maine. o na tlwaetse hore letsetsa ka morao hora ya 12 bosiu a phetla lehodimo ka thapelo Ah, maine. a re ntate ha o ka wa mpolokela bona ke na le potso ke ena o mo qetetse ne mme wa hao o so mo tlwaela fela O buile neng le yena?
qete sene mo bua wa tseba ka nna ba ma o thotse hona jwale ya maine butle man o monate o pelo ya hao e faseleditswe leitshwe hey hlokomele ska re ha hore wa fumana thotse ntate Motaung ke le ka o ekisa pelo hona jwale askisi man e sale ikwatela mmayo pelo e sale e furalla thaba yeo tšhikilweng ho yona lefika le wa kgephohileng ho lona sale e furalla dutse hantle mane nteng mai ke re ntate Motaung ha na le ntho a ka itlotsang ka yona hana yona jale ntate Motaung mohlankana enwa ha re ya ho yena moruti wa ka twai entseng Besalemeng ya 127 mo mamedi ke kopa tshwarelo potso ke ena o mo qetetse ne mmao moradi re bua le wena re ne re o tshepile o tla ema le yena nakong ena e mahlonoko ya mma wa kulang ka yona ro botsa potso ena o mo qetetse nenga o qetetse ne lentswe la hae mohlankana re bua le wena le ha o ka wa kwala sia le moya o utlwile karolo e qalang o qetetse ne Besaleme 127 Besalema 127 ntate Motaung ke kopa re emise fela temaneng ya boraro bonang bara ke lefa la Jehova ntate Motaung mme popelo ya mosadi tholwana ya popelo ya mosadi mme tholwana ya popelo ya mosadi ke moputso ntate Motaung mona re bona moputso mona bara ke lefa la Jehova Senyesemane moputso mona o sebedise lentswe re wa oh yes sir re bona moputso wa mmena ngwana a tsebang tlhoko ya mmae yena ntate Motaung ha e le modumo wa eng kapa eng ha e le modumo wa eng kapa eng le dilemong tse mme wa hae ya leng ho tsona ore le ha sa tsofetse le ha sa ka mo fa mpho ye bohlokwa Yes. hanka ka thabisa pelo ya hae hanka ka hlaha ntle ha ka dula hantle ntate Motaung ke mang ya tshwanetseng ka morao ho lenaneo lena re ha mme wa ka dula hantle pelo ya mme wa ka ha ka ya thaba mme wa ka ha ka phela ka khotso ha ke tsebe ke mang ya re buang le yena moradi ma o keneng a o khotsa o o qhadile metse ya banana ba bang basadi ba bang o kena mealong ya bona ma o hlotse o bolella ha re ngwanaka ntho o e etsang o nkile peke o itjhekela lebitla empa ntso tswela pele mmao ha thaba mmao ha dula hantle mme wa hao ke mme a tletseng dikhapa ke mme ya hlokang ngwana a ka ba motlotlo ka yena ntate Motaung mo Besaleme o bua mantswe yana o re ho bua nnete tholwana ya popelo ya mosadi ke moputso ntate Motaung mohlankana eno ori mo Besalema bonang ntate Motaung bara ke lefa la Jehova jo metholwana ya popelo ya mosadi ke moputso ntate Motaung a ke re eme moputsong mo mamedi ke kopa o re tshwarele bebele ha e re tholwana ya popelo ya mosadi ke moputso potso ke ena moputso ke ntho e thabelang hallelujah reward ke ntho e etsang pelo ya hao e tlole ka ntate Motaung ka kgaphatseho ya nyakalo mai potso ke ena na mme wa o fumane moputso kapa o fumane dikgapa o fumane moputso kapa o thotse o phokahale
Mme wa hao o fumane reward Na. kapa o fumane meutlwa Na. na o fumane moputso kapa o fumane thupa tate Motaung o na le mme hona jwale ya ka o bontshang maqeba a tlisitsweng ke ngwana a tshwanetseng e be moputso ho yena. Yeah. Ngwana ena o fetohile motho a ke tsebe na pale yena hobane o nkgutletse ho yona hobane o nkgutletse ho yona. Maine pali ena Tate Motaung re ile ra etsa tshepiso ho momamedi hore tsatsi le leng re tla khutla le hona jwale ke mono ha re so iqete Tate Motaung ha iso fela. ha e so fele Ngwanenwa Bibele e re ke moputso. Tate Motaung moruti ke kopa re kene diterateng tsohle momamedi ke kopa re tshwarele obane ha re bua ka mme ke batla o utlwisisa hore Bibele ha e re se leng ho yena ke moputso. haleluya Bibele e bolela ka hore tebello oh yeah ke hore bana ba tla ema le yena. Tebello ke hore bana ba tla etsa pelo ya hae taba. Tebello ke hore pelo ya mmenwa. Tate Motaung o kena melaetsa e mengata. Kena melaetsa e mengata eo nkekeng ka kgona ho e araba e reng moruti Maine mfelehetse kuona molaetsa Tate Motaung a re ke kopa le mfelehetse le Tate Motaung ha re ye lebitleng la mme wa ka. Maine Tate Motaung a re kopa re ye le yena ke bitle re ye le yena ho na le taba a batlang ho e bua le mme wa hae. bathong O ingotse ke yena ha keta mona hore moruti Maine ha ke ba moputso o motle ho mme wa hae. ehle Ha ka nkutlwa fela ha ke re ho yena hey mme ke kopa tshwarelo. Tate Motaung ha na eta oba ho na le dintho tse re soka re di fumana ore na mookamedi ha tloa hey o potile ho ka ha Maine o reng jwa a tsamaya ka tsela e feng hara ditsela tsona. Maine Ha fihla lapeng a kokota monyakong o feng. Empa ke a tshepa re tla ya ho yona. Potso ke ena momamedi ke official page ya rona ya Lesedi right ya leboteng la rona. Solla moya wa hao Tate Motaung ke kopa bana bohle mme a ke bua ka ngwana ha ke bui ka ngwana monyane ye mong le ye mong moruti wa ka ya ntseng a na le mme wa hae le yo mme wa hae ya fetileng fatshe lena ho bolela ke re Tate Motaung Afrika Borwa kaofela hona jwale haleluya Lesotho kaofela ye mong le ye mong ya utlwana no lena phamisa matsoho wa hao ntate Modimo wa ka re utlwile pale ya moshanyana ya tsebang tlhoko ya mme wa hae ntate le botsofading ba mme wa hae o ntsa rwetse tlhoko ya mme wa hae pelong ya hae re thuse rona ona jwale re sa utlwile lentswe la hao bomma rona ha ba ntse ba phela re be moputso ho bona re be sala re dipelong tsa bona tate re be reward ntate wa ka meyeng ya bona tate ba be le khotso ba phutholohe oh yes ba be motlotlo rona tate ke a rapela re be moputso re be monko monate re be sehlabelo ho bona Modimo re se ra ba monko mobe re se ra ba pain re se ra ba moutlwa re thuse ntate re a rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moruti Maine Tate Motaung ha re fe modimo sebaka etse mosebetsi amen yo ngwambeshi o ka e reka o le reke lenaneo lena
Ke a leboha. Ena ke nako ya moruti ya tshebeletso. Tshebeletso ya rona ya hoseng mona. Hey!